ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Yüce Allah'ın 99 adıyla. Beylerim, bu toy Süleyman Şah'ından sonra bey seçmek için toplanan ilk toydur. Kaya Obası'nın beyliğine Gündoğdu Bey ve Ertuğrul Bey taliptir. Obamız için hayırlı olsun. Amin. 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 Yiğitlerim, beylerim, boyumun uluları. Ben ne vakit sizi çıplak bıraktım, aç bıraktım ki rızık için bu kadar telaşlanırsınız. Hayırdır Dündar Bey? Toyda olduğumuzu görmez misin? Bey olarak toya katılma hakkımı kullanmak istedim. Gündoğdu Bey. Demek toyda da oyunlar dönecek. Bu münasip midir Haymana? Dündar Bey'in de diğer beyler gibi toya katılma hakkı vardır. Madem ki bu hakkını kullanmak ister, buyursun. Eyvallah Aymana. Kaya Obası'nın beylik seçimine geçmeden önce Gündoğdu Bey diyecekleriniz var mıdır? Müsaadenle ana. Boyumun şerefli, şanlı beyleri, Süleyman Şah'ın ardından bilmediğimiz bu topraklara düşerken tek bir gayemiz vardı. Huzurlu bir hayat sürmek, devletimizin desteğiyle büyümek. Lakin maalesef ikisi de mümkün olmadı. Allah'ın her günü yeni bir musibete uyandık. Huzura hasret kaldık. Devletimize isyan etmenin sınırına geldik. Ben bey olduğum vakit inşallah aradığımız huzura kavuşacağız. Bütün kararlarımızı istişare ile alıp istişare ile göç edeceğiz. Devletimizin desteğiyle de gücümüze güç katacağız. İmdilik diyeceklerim bu kadar. Ertuğrul Bey, şimdi sizin diyeceğiniz var mıdır? Boyumuzun ulu beyleri, onca cefayla, onca acıyla, Oğuz atamızın topraklarını bırakıp buralara niçin geldik? Göç etmemizin tek nedeni düşman mıdır? Geniş otlaklar mı? Verimli yaylaklar mıdır? Evlatlarımız sersefil olmasın diye çektiğimiz bunca acı sadece kendi huzurumuz için midir? Soyumuzdan, dinimizden olan insanlar rahat yüzü görmezken sahte bir cennete inanmak bize yaraşır mı? Mazlumların ahı afakı sarmış, zalimler hükümranlığı ele geçirmişken oyunlarını bozmadan biz kendi huzurumuzu mu tesis edeceğiz? Buna izin verirler mi sanırsınız? Kayının ulu beyleri, eğer beni bey seçerseniz sadece obamızın değil tüm mazlumların yanında olacağız. Kayıyı hak ettiği yere taşıyacağız. Huzuru ancak bu şekilde elde edebiliriz. Bereketli yaylaklar, verimli otlaklar,
mallarımızı satacağımız pazarlara sahip olmanın yolu bu büyük rüyayı görmekten geçer. Şimdi yeni şeyler söylemenin vaktidir. Eğer kayıya bey olursam hakkı, adaleti, merhameti, ahlakı birlikte ihya ve inşa edeceğiz. Kuzunun kurttan hesabını biz soracağız. Rızık endişesine düşüp kimsenin gölgesi olmayacağız. Nereden geldiği belli olmayan altınlarla kimsenin rızasını satın almaya kalkmayacağız. Hak için haktan gayrı bir yola düşmeyeceğiz. Bunu herkes böyle bilsin. Diyeceklerim budur.